anakan burung kenari siga biasa umur seminggu baraya. Duh, alhamdulillah terpantau ada jackpotnya, warna putih, mantap. Padahal indukan Isabel. Ini teh naon Isabel, iya teh panda Isabel tah gitu. Anaknya jackpot warna putih, padahal bapaknya ini warna orange. Mantap pokoknya mah. Ini ada yang kayak induknya simetris, Isabel simetris panda, mantap. Loh, umur seminggu gak apa-apa, baby lokal.